מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"א עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא זעקס שורות פון אויבן. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, בשעה שישראל עולין לרגל, ווען כלל ישראל קומט עולה רגל זיין, פסח, שבועות, סוכות, עומדים צפופין, זאלסטו וויסן די עולם איז געשטאנען אזוי צוקוועטשט איינער לעבן צווייטן, אזא ריזיגע עולם געקומען. און נישט נאר דאס, רש"י זאגט ס'איז מלשון צף, floating, דאס הייסט ס'געווען אזא צוקוועטשטע מצב אז מענטשן זענען אפילו זייער פיס נישט אנגעקומען אויפן ערד, נאר דורכן pressure וואס יעדער איינער איז געשטאנען לעבן דעם צווייטן איז זייער פיס איז גע hover ט העכער די ערד, צפופין, מלשון צף, זיי האבן גע float העכער די ערד. אבער זאלסטו וויסן, ומשתחווים רווחים, ווען מ'האט זיך געבוקט, דא געווען גענוג פלאץ, ס'איז געווען פלאץ בריווח פאר יעדעם איינעם. ונמשכין אחת עשרה אמה אחורי בית הכפורת. זאלסטו וויסן, די 11 אמות פון אונטער דעם קדשי קדשים, דאס האט מען אויך גענוצט, דארטן איז מען אויך געשטאנען. פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי קאמר? איך פארשטיי דיך נישט. דו האסט מיר יעצט געזאגט אז משתחווים רווחים. טאקע בשעת מען איז געשטאנען איז געווען צוקוועטשט, אבער שפעטער געווען גענוג פלאץ. און וואס דארף איך גיין נוצן די 11 אמות פון הינטער די קדשי קדשים? ס'איז געווען גענוג פלאץ ווען מ'האט זיך געבוקט, okay, בשעת ווען מ'איז געשטאנען איז געווען צוקוועטשט, אבער פארוואס דארף איך גיין שפעטער נוצן די 11 אמות, אויב ווען בשעת מעשה ווען איך בוק זיך איז דא גענוג פלאץ? ענטפערט די גמרא הכי קאמר, דו האסט פאלש פארשטאנען, און ער זאגט אזוי, איך האב נישט געמיינט צו זאגן אז איך האב גענוצט די 11 אמות כדי מ'זאל זיך קענען בוקן, אוודאי נישט. נאר אף על פי שנמשכין אחת עשרה אמה אחורי בית הכפורת, כאטשיג וואס מ'האט גענוצט די 11 אמות פון אונטער די כפורת, ועומדים צפופין און מ'איז געשטאנען צוקוועטשט. דאס הייסט אזוי, ווען איך קוק אן די בית המקדש, ווי מיר ווייסן איז געווען א עזרת ישראל, די ערשטע 11 אמות ווען איך קום אדורך די שער ניקנור, די שיינע גרויסע טירן, קום איך אריין צו עזרת ישראל, וואס דאס איז געגאנגען פון מזרח, איז עס געגאנגען 11 אמות אריין צו מערב, און דורך די גאנצע ברייט פון די עזרה. איז יעצט א נארמאלע יאר, א נארמאלע צייט, א איד וואס קומט אין בית המקדש, ביז די ערשטע 11 אמות דארט קען ער גיין, נאכדעם בדרך כלל קען ער נישט גיין. אז ער האט א קרבן וואס ער איז מקריב, צו זיין כהן טוט עפעס אן עבודה פון אים, דארטן קען ער אפשר ווייטער גיין. אבער נארמאל די איד איז געשטאנען אין די עזרת ישראל. יעצט דא וואס איז געשען איז, זאגט די גמרא אזוי, אף על פי שנמשכין אחד עשר אמה אחורי בית הכפורת ועומדים צפופים, די עולם איז געשטאנען אזוי צוקוועטשט, מען האט זיך געשטעלט ביי די ווענט, אפילו נאכן עזרת ישראל, און שפעטער איז מען געגאנגען ווייטער און ווייטער, דאס הייסט די גאנצע עזרה איז געווארן אזוי סאך פול מיט אידן, איז די עולם איז איבעראל געשטאנען, ווי מען זעט דא רויט, דאס איז אלעס ווי די אידן זענען געשטאנען, פון די זייטן, פון הינטן, איבעראל איז מען געשטאנען. ועומדים צפופין, און נישט סתם איז געשטאנען מיט געקוקט דארטן, נאר ס'איז געווען צוקוועטשט. אבער כשהן משתחווים ווען מ'האט זיך געבוקט, משתחווים רווחים, האט מען זיך געבוקט מיט א מורא'דיגע ברייטקייט, ס'איז געווען גענוג פלאץ פאר יעדעם איינעם. וזה אחד מעשרה ניסים שנעשו במקדש, און דאס איז איינע פון די צען ניסים וואס זענען געשען אין בית המקדש. לאמיר עס אביסל בעסער צונעמען די גמרא. רב יהודה אמר רב הייבט אן און זאגט בשעה שישראל עולין לרגל. רגל מיינט צו זאגן פסח שבועות סוכות. איז די ערשטע זאך דארף מען דא פארשטיין, וואס הייסט ווען מען האט זיך געבוקט האט מען געהאט פלאץ? יא איך ווייס יום כיפור דארף מען זיך בוקן, מען האט געהערט דעם שם המפורש פונעם כהן גדול, מען האט געזאגט וידוי, דעמאלס האט מען זיך געבוקט. פסח שבועות סוכות ווי קומט אריין דעם בוקן דא? נאר דאס איז געווען א חלק פון די מצוה פון עולה רגל זיין, מען קומט ארויף עולה רגל זיין, מען קומט ברענגען קרבנות, מען קומט אריין די עזרה, און מען קומט אריין בוקט מען זיך. ס'איז נישט געווען איין בוקן פון גאנץ כלל ישראל זענען געווען צוזאמען, נאר יעדער ווען ער קומט ארויף, און ער זעט דעם ערשטן מאל דעם שכינה, ער קומט אריין די עזרה, בוקט ער זיך אראפ. און דאס זאגט מיר די גמרא זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז געווען אזוי אסאך מענטשן דארטן, יעדער איינער וואס האט זיך געוואלט בוקן, האט זיך געקענט בוקן, ס'איז געווען גענוג פלאץ. אבער רש"י נעמט עס נאך אביסל ווייטער, און רש"י זאגט אז אפילו יום כיפור איז אויך געווען אזוי, אפילו יום כיפור וואס די גאנצע עולם שטייט דא צוזאמען, און ווי מען זעט דא פון דעם בילד ווי פול די עזרה איז געווען, אלעס געווען פול פול מיט אידן, נאך אלץ האט מען געהערט דעם שם המפורש פונעם כהן גדול, דעמאלטס האבן זיך אלע צוזאמען געבוקט, און אפילו אויף אזא צייט אין די עזרה געווען פול, משתחווים רווחים האט מען זיך געבוקט מיט א ברייטקייט. רש"י זאגט נישט סתם ברייט, נאר עס איז געווען פיר אמות פאר יעדעם איינעם, כדי אז ווען ער פאלט אויפן ערד און ער גייט זאגן וידוי, וועט ער זיך שעמען, ווי קען איך זאגן וידוי, מיין חבר ליגט לעבן מיך, ער וועט הערן די זעלבע זאך, ער וועט הערן וואס איך זאג דא. איז פאר דעם זאגט רש"י יעדער איינער האט באקומען פיר אמות, יעדער איינער וואס האט זיך געבוקט, איז געלעגן אויפן ערד פלעט אוט, און ער געהאט פיר אמות פון זיינע זייטן, כדי ער זאל זיך נישט שעמען צו זאגן דעם וידוי. און נאך מער זאגט רש"י, אז בשעת ווען מען האט זיך געבוקט, האט מען זיך געבוקט פארן מזבח, דאס הייסט אלע זענען צוריק געקומען, געשטאנען פון אונטער די מזבח, און דארט האט מען זיך געבוקט. און דאס וואס די גמרא זאגט, וזה אחד מעשרה ניסים שנעשו במקדש, דאס איז איינע פון די ניסים וואס איז געשען אין בית המקדש, אז אזא ריזיגע ציבור זאל שטיין דארטן, און די גאנצע ציבור זאל זיך בוקן, און זאלסטו וויסן, יא מען בוקט זיך, אבער מיט א ברייטקייט, משתחווים רווחים. נאר די מפרשים לייגן צו, ווי ווייסט רש"י די פיר אמות? אפשר טאקע מ'האט זיך געבוקט, אבער פיר אמות? זאגן זיי, לכאורה דאס איז פשט, רש"י זאגט עס נישט, אבער לכאורה דאס האט רש"י פארשטאנען. עס וואלט געקענט שטיין כשהם משתחווים, משתחווים. וואס שטייט משתחווים רווחים, אז זיי האבן מיט א ברייטקייט? פאר דעם וויל רש"י זאגן אז מען לייגט דא צו נישט סתם אז מען האט זיך געקענט בוקן, ווייל אוודאי בוקן אליין וואלט אויך געווען א נס, ווייל בוקן נעמט דאך אסאך מער פלאץ ווי ווען די מענטש שטייט גלייך און הויעך. דאס אליינס וואלט אויך געווען א נס און פאר דעם וואלט נאר געקענט שטיין משתחווים. יעצט וואס שטייט משתחווים רווחים מיט א ברייטקייט, זאגט רש"י אה דו ווייסט פארוואס דא א ברייטקייט? ווייל יעדער איינער האט פיר אמות, ער זאל זיך קענען רואיג בוקן, ער זאל זיך נישט שעמען, ער זאל נישט מורא האבן זיין חבר הערט אים אויס, ניין, ס'איז יום כיפור, ער דארף האבן א כפרה, ער וויל זיך אויסבעטן צום באשעפער, משתחווים רווחים, און ווי די גמרא זאגט, וזה אחד מעשרה ניסים שנעשו במקדש. זאגט די גמרא דתנן, כ'וועל דיר ברענגען נאך מער ניסים. דתנן ווי אונז האבן געלערנט אין א משנה עשרה ניסים נעשו בבית המקדש, צען ניסים זענען געשען אין בית המקדש. די ערשטע זאך לא הפילה אשה מריח בשר הקדש. הגם ס'האט זייער גוט געשמעקט דארטן, די אלע פליישן וואס מ'האט פארברענט, דאס הייסט מ'האט געראוסט וואס די כהנים האבן געדארפט עסן, א חלק וואס מ'האט געלייגט אויפן מזבח, א שמעק מוז זיין געווען א זייער שיינע געשמאקע געשמאק. איז למעשה אפילו די קדשים וואס די כהנים מעגן עסן, מעג א פרוי נישט עסן. איז האט מען מורא געהאט וואס איז געשען א פרוי זי crave'ט איך וויל דאס עסן, און אנע דעם קען זי חס ושלום צוקומען צו אן הפלה, איז וואלט עס געווען א מורא'דיגע danger. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן זאגט די משנה לא הפילה אשה מריח בשר הקדש, ס'איז געווען א נס אז דורך דעם שמעק, דאס האט נישט גורם געווען אז א פרוי זאל מפיל זיין, אז זי זאל וועלן חלש'ן דערפאר און דורך דעם וועט זי חס ושלום מפיל זיין א קינד. די צווייטע נס, ולא הסריח בשר הקדש מעולם, ס'איז קיינמאל נישט פארפוילט געווארן, ס'האט קיינמאל נישט אנגעהויבן צו שמעקן, כאטשיג וואס זענען געווען דארטן קרבנות, ווי קדשים קלים, וואס מ'האט געמעגט עסן אפילו צוויי טעג מיט א נאכט, אדער אפילו קדשי קדשים, וואס מ'האט נאר געמעגט עסן א טאג מיט א נאכט, אבער די היץ פון ארץ ישראל, וואלט מען זייער גוט געקענט פארשטיין, אן קיין פרידזש, אן קיין פריזער, אן קיין גארנישט, אז זאכן זאלן קאליע גיין. און ניין, זאלסטו וויסן לא הסריח בשר הקדש מעולם. די דריטע נס, ולא נראה זבוב בבית המטבחיים, כאטשיג ס'איז דא דארטן פלייש וואס ליגט ארום, דאס הייסט געשאכטענע פלייש, מיט בלוט, לכאורה וואלט געמאכט sense אז ס'איז פול מיט פליגן. זאלסטו וויסן ניין, ולא נראה זבוב בבית המטבחיים, קיין פליג האט מען קיינמאל נישט געזען דארטן. דאס ווייטער ווייזט די שכינה האט שורה געווען דארטן, און על פי נס איז קיין קיינמאל נישט האט מען נישט געזען קיין פליג דארטן. די פערדע זאך, ולא אירע קרי לכהן גדול ביום כיפורים, די כהן גדול איז קיינמאל נישט טמא געווארן פון א טומאת קרי, אלץ איז ער געווען טהור. איי וועסטו פרעגן אה גרויסע חכמה, קוק ווי גרויס מען האט דאך אזוי שטארק אכטונג געגעבן, א גאנצע menu האט מען געזאגט דאס מעגסטו יא עסן, דאס מעגסטו נישט עסן, ווייל איך האב מורא עס ווערן א קרי, און וואס איז וועלכע נס איז דא דא? נאר פארקערט, וויבאלד מען זעט אז מען איז אזוי שטארק מקפיד, וואלט אוודאי נעמט קומט די יצר הרע, ער זאגט אה, עטס זענטס אזוי מקפיד, דאס איז א חשוב'ע זאך ביי ענק, לאמיך אים גיין מאכן א קרי. איז פארדעם על פי נס, דורך דעם פארקערט איז ער קיינמאל נישט געווארן קיין קרי, און דאס איז טאקע ולא אירע קרי לכהן גדול ביום הכיפורים. איי וועסטו פרעגן אויב אזוי ווייסט וואס, לאז אים עסן וואס ער וויל, זאל ער נישט מורא האבן, זאל ער עסן וואס ער וויל, ווייל איך ווייס דאך אז ס'איז קיינמאל נישט געשען, נאר דאס איז פשוט, קען זיך נישט סומך זיין אויף א נס, איך דארף טון מיין השתדלות, הגם איך ווייס אז ס'איז קיינמאל נישט געשען, אבער צו גיין לכתחילה עסן זאכן און זאגן אה, ס'איז געשען א נס ס'איז okay, דאס קען איך נישט טון. די פיפטע זאך, ולא נמצא פסול בעומר, אז ווען מ'האט געמאכט די קרבן עומר, וואס דאס איז געווען געמאכט פון barley, איז האט מען אייביג נאר געשניטן די מינימום וואס מ'האט געדארפט האבן צו קענען מאכן דעם קרבן, און וואלט עס געווען פסול פאר עפעס א reason, צו ס'וואלט געווארן טמא, צו עפעס א פסול וואלט מען געטראפן אין דעם, שטיי איך יעצט אויפן עומר, איך שטיי אויף פסח, און איך קען נישט מאכן דעם קרבן. איז דאס א מורא'דיגע נס וואס איז געשען, אז הגם מ'האט אייביג נאר געהאט די מינימום וואס מ'האט געדארפט האבן, ווייל טאמער נישט וואלט די טירחה געווען צו גרויס צו גיין צוגרייטן מער, איז פארדעם זאלסטו וויסן געווען א נס אז ס'איז קיינמאל נישט פסול געווארן. און די זעקסטע זאך, בשתי הלחם, די שתי הלחם וואס מען האט געברענגט שבועות, ווייטער האט מען עס צוגעגרייט אויף פאר שבועות, ווייל עס איז נישט געווען א זאך וואס איז דוחה יום טוב, איז יעצט וואס געשעט אויב ס'וועט ווערן טמא, ס'וועט ווערן פסול, קום איך צו שבועות איך וועל נישט מקריב זיין די שתי הלחם, זאלסטו וויסן על פי נס איז קיינמאל נישט געשען אז ס'איז געווארן פסול. די זיבטע זאך ובלחם הפנים, די זעלבע זאך איז אויך די לחם הפנים, ס'איז קיינמאל נישט פסול געווארן, ווייטער ס'איז נישט א זאך וואס איז דוחה שבת אז איך מעג עס מאכן אויף שבת, איז מ'האט נאר צוגעגרייט וואס מ'דארף האבן פאר די שלחן, איז וואלט עפעס געשען דא, וואלט איך געשטאנען א גאנצע וואך אן קיין לחם הפנים. זאלסטו וויסן, על פי נס, איז דאס א זאך וואס איז קיינמאל נישט פסול געווארן. די אכטע זאך איז עומדים צפופים ומשתחווים רווחים, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט אז ס'איז געווען א מורא'דיגע, ס'איז געווען צושטופט, ס'איז געווען א ריזיגע עולם דארטן, און ווען ס'איז געקומען צום בוקן משתחווים רווחים. און די ניינטע זאך, ולא הזיק נחש ועקרב בירושלים מעולם, א שלאנג אדער עקרב האט קיינמאל נישט געשעדיגט איינער אין ירושלים, ולא אמר אדם לחבירו צר לי המקום שאלין בירושלים, קיינער האט נישט קאמפלעינט אה ס'איז מיר צו טייט, ירושלים א ריזיגע עולם, ס'איז נישט דא גענוג עסן, ס'איז נישט דא וואו צו שלאפן, קיינער האט קיינמאל נישט קאמפלעינט, יעדער געהאט פרנסה ברווח, יעדער געהאט עסן גענוג, קיינער האט קיינמאל נישט געזאגט צר לי המקום שאלין בירושלים. פרעגט די גמרא איין מינוט, דו האסט מיר יעצט געברענגט די אלע צען ניסים, פרעג איך דיר, פתח במקדש וסיים בירושלים? אכט זאכן, דאס איז אלעס געווען זאכן וואס זענען געשען אין ירושלים, אבער די לעצטע צוויי זאכן, אז א נחש מיט א עקרב זיי האבן קיינמאל נישט געביסן א מענטש אין ירושלים, אדער די פאקט אז קיינער האט נישט געזאגט ס'איז מיר צו קוועטש, ס'איז מיר צו ענג דא, דאס איז אויך א זאך וואס איז געשען אין ירושלים, וואס האט עס צו טון מיטן בית המקדש? אכט זאכן, די ערשטע זאכן זענען טאקע אלעס אכט זאכן וואס זענען געשען אין בית המקדש, און דאס האסטו מיר טאקע אנגעהויבן, דתנן עשרה ניסים נעשו בבית המקדש, אבער די לעצטע צוויי האסטו מיר יעצט געטוישט, רעדסטו פון ירושלים, אויף דעם פרעגט די גמרא פתח במקדש וסיים בירושלים. ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, איכא תרתי אחריני במקדש, ס'דא נאך צוויי פון די בית המקדש, ביסט גערעכט, כ'וועל דיר ברענגען נאך צוויי. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, די ניינטע זאך איז, מעולם לא כבו גשמים אש של עצי המערכה, די מזבח האט געברענט, come rain come shine, דאס הייסט וואס די וועטער זאל נאר זיין, ס'האט קיינמאל נישט אויסגעלאשן די עצי המערכה. און די צענטע נס, וואס אויך אין בית המקדש, ועשן המערכה, אפילו כל הרוחות שבעולם באות ומנשבות בו, אין מזיזות אותו ממקומו. ווי מיר ווייסן א עשן, א וואלקן איז ארויף געגאנגען, איז דער עשן איז געווען דארטן ווייטער, נישט געווען ס'איז געווען שיינע וועטער, נישט שיינע וועטער, אפילו די גאר שטארקע ווינטן זענען געווען, זאלסטו וויסן דאס איז קיינמאל נישט אוועק געגאנגען, דאס איז אייביג געווען דארטן. פרעגט די גמרא איין מינוט, ותו ליכא, האסט מיר יעצט געברענגט צען זאכן, אבער פרעג איך דיר, ותו ליכא, מער ווי דאס איז נישט דא, נאר דאס איז געווען, מער ווי דאס איז נישט געווען, והתניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, רב שמעיה מכלבני, רב שמעיה פון דעם פלאץ כלבני האט געזאגט, שברי כלי חרס נבלעים במקומן. די אלע כלי חרס וואס מ'האט געקאכט אין דעם בשר קדשים, וויבאלד ס'ווערט דאך איינגעזאפט אין דעם בשר קדשים, און כלי חרס נישט דא קיין וועג וואס מ'קען צוריק ארויסנעמען די בליעות, איז די הלכה, מ'דארף נעמען דעם כלי חרס און מ'דארף עס צוברעכן, ווי די פסוק זאגט אונז, וכל כלי חרס אשר תבושל בו ישבר. פארוואס? ווייל איך האב א פראבלעם פון נותר, אינעווייניג בלייבן בליעות פון קדשים, און איך קען עס נישט ארויסנעמען, און די איינציגסטע וועג וואס איך קען עס ארויסנעמען, אדער די איינציגסטע וועג וואס איך קען פטור דערפון ווערן איז, דורך דעם וואס איך צוברעך עס, איינמאל ס'איז צובראכן האב איך שוין מער נישט. און ווי איז דאס געשען? אז איך נעם די אלע כלים, און איך גיי קאכן אין דעם קדשים, און שפעטער ווארף איך עס אויפן ערד צו צוברעכן, וועל איך האבן דא א הויפן פול מיט קדשים, פול מיט שארבן אויפן ערד, ס'וועט זיין די גאנצע ערד, קיינער וועט נישט קענען גיין דארטן. נאר וואס איז געשען א נס אז נבלעים במקומן, אז ס'איז געווארן איינגעשלינגען אויפן פלאץ, האסט צובראכן, ס'איז טאקע געווארן אויס נותר דעם פראבלעם איז אוועק, און ס'איז געווארן איינגעשלינגען די ערד, דאס איז לכאורה נאך א נס, פארוואס ווערט דאס נישט דערמאנט? און נאך מער, ואמר אביי, אביי זאגט, מורא ונוצה, דאס איז די קישקעס פון א פייגל, ווען מען מאכט א קרבן פון א פייגל, איז די קישקעס ונוצה מיט די פעדערס, ודישון מזבח הפנימי, אדער די מזבח פנימי וואס מען געדארפט אויסרייניגען, ודישון המנורה, און די שמוץ דארטן פונעם מנורה, נבלעים במקומן, האט מען געלייגט אויפן זייט פונעם מזבח, דארט ווי מען געמאכט תרומת הדשן, דארט האט מען עס אריינגעלייגט, און ווייטער עס איז געווארן איינגעשלינגען אין ערד, האסט דאך נאכאמאל א נס דארטן. אויף דעם ענטפערט די גמרא ווייסט וואס ביסטו גערעכט, פסולי תלתא הוו, אונז האבן פריער געזאגט. זאלסטו וויסן די קרבן עומר, דאס איז געווען א חידוש אז קיינמאל נישט פסול געווארן, איין נס. און זיי האבן געזאגט שתי הלחם איז געווען א חידוש נישט פסול געווארן, נאך א נס. לחם הפנים איז נישט פסול געווארן, נאך א נס. האבן מיר דאס צוטיילט אויף דריי פארשידענע נסים. אויף דעם זאגט די גמרא, חשבינהו בחד, די אלע וואס זענען נישט פסול געווארן, מאכט דאס צו איין group. דאס הייסט, פון דריי מאך איך יעצט איינס, אויב אזוי אפיק תרתי האסטו איבריג נאך צוויי, ועייל תרי עסט אריינלייגן די צוויי. ערשטנס, אז וואס מ'האט צובראכן די כלים איז ער געווארן איינגעשלינגן ווי זאל ער זיין, במקומן איז ער איינגעשלינגן געווארן, plus אויך די דישון מזבח, צוזאמען מיט די מנורה, דאס איז אויך איינגעשלינגן געווארן, דאס איז די צווייטע זאך. אויף דעם פרעגט די גמרא okay, אז דו לייגסט די דריי מאכסטו צו איינס, אויב אזוי אי הכי בליעה נמי תרתי הוה חשבינהו, אויב אזוי בחד חסרי להו, אויב אזוי די צוויי, מאך פון די צוויי איינס, און אויב אזוי ווייטער בחד חסרי להו, איינשלינגען איז איין נס, okay עס איז געווען אפשר צוויי פארשידענע פלעצער, אבער למעשה עס איז איין נס, אויב אזוי האב איך דאך נאר ניין, פעלט מיר דאך איינס. ענטפערט די גמרא, ביסט גערעכט, איכא נמי אחריתי איז דא נאך איינס, דאמר רבי יהושע בן לוי, נס גדול היה נעשה בלחם הפנים. זאלסטו וויסן די צענטע נס איז געווען די נס וואס איז געשען מיטן לחם הפנים, אז סליקו כסדרו, אז ווען מען האט עס ארויפגעלייגט איז עס פשוט נאך געווען ווארעם, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לשום לחם חום ביום הלקחו. פשוט פשט מיינט עס צו זאגן אז לשום לחם חום, מען לייגט פרישע ברויט, ביום הלקחו אויפן טאג וואס מען נעמט אוועק די אלטע ברויט האט מען אויפגעלייגט פרישע ווארעמע ברויט. און דא זאגט ער ניין, לאמיר טייטשן דעם פסוק אנדערש, זאלסטו וויסן די לחם הפנים, וואס א וואך נאכדעם וואס איך האב עס ארויפגעלייגט האב איך עס יעצט אראפגענומען, איך האב עס אוועקגעגעבן פאר די משמר הנכנס, דעם משמר היוצא, זאגט מיר דער פסוק, לשום לחם חום ביום הלקחו, איך לייג יעצט ארויף פרישע ברויט וואס גייט זיין ווארעם ביום הלקחו אויפן טאג וואס דו גייסט עס שפעטער אראפנעמען. דאס איז געווען דער צענטער נס, אז איך האב אראפגענומען דעם לחם הפנים א וואך נאכדעם וואס איך האב עס ארויפגעלייגט און נאך אלץ איז געווען ווארעם און פריש.